Bydd y cyflwyniad hwn yn rhoi trosolwg i chi o rai o agweddau technegol o gynllunworol Cenedlaethol Cymru, gan ganolbwyntio ar fapiau, gan gynnwys ardaloedd adnoddau strategol a'r porthol cynllunio morol. Mae cyflwyniad arall ar gynnwys y cynllun morol sy'n cynnwys gwybodaeth am weledigaeth, amcanion a pholisïau'r cynllun. Mae'r cynllun morol yn cynnwys amrediad o fapiau sy'n dangos adnoddau naturiol, mesurau rheoli, ardaloedd yr awdurdodi'r cynnal gweithgareddau penodol ynddynt a phatrymau o defnydd dynol. Mae rhai o'r penodau sector yn cynnwys un neu fwy o fapiau i liwio polisi ar sector a neu at ddibynion darluniadol. Oherwydd natur newidiol adnoddau naturiol a'r ffordd maen nhw'n cael eu defnyddio, a'r ffaith fod y sail dystiolaeth yn cael ei ddatblygu'n barhaus, mae'r holl fapiau yn y cynllun yn ddangosol ac mae'n bosib y byddan nhw'n newid. Dylid gwneud penderfyniadau bob amser yn unol â'r dystiolaeth orau sydd ar gael. Dylai ddefnyddwyr gyfeirio at fapiau sectorau cyffredol a gwybodaeth o fodol berthnasol arall wrth roed polisi ar cynllun ar waith. Mae'r rhain ar gael ar y porthol cynllunio morol. Mae'r porthol cynllunio morol yn eich galluogi weld mapiau ar-lein. Mae'r porthol yn offeryn cynllunio rhyngweithiol sydd ar nod o ategu'r broses cynllunio morol drwy godi ymwybyddiaeth a ddealltwriaeth o'r data morol sydd ar gael ac yn hygyrch ar gyfer dyfroedd Cymru. Sicrhau dealltwriaeth o'r sail dystiolaeth ar gyfer cynllunio morol sydd ar gael ar hyn o bryd. A rhoi cyfleu bartion sydd â ddiddordeb i wneud sylwadau ar y sail dystiolaeth, dystiolaeth o fodol arall sydd ar gael, a'r angen am ragor o dystiolaeth o fodol. Gydag amser, byddwn yn ychwanegu heinau newydd ac yn adnewyddu heinau presennol wrth i'r sail dystiolaeth ddatblygu. Mae'r cynllun morol yn nodi ardaloedd adnoddau sy'n berthnasol i rai sectorau. Ardaloedd bras yw'r rhain sy'n disgrifio gwasgariad adnodd penodol sy'n cael ei ddefnyddio, neu all a gael ei ddefnyddio o safbwynt technegol. Er enghraifft, ystyried ffactorau fel dyfnder dŵr a'r ffordd mae hwn yn gysylltiedig â thechnoleg sy'n benodol i sector. Mae ardaloedd adnoddau wedi cael ei nodi mewn perthynas ac agregau, dyfyramaeth, yn ei amrediad llanw, yn ei ffrwd lanw ac yn i'r tonnau drwy broses o gasglu a dehongli tystiolaeth o fodol. Gallan nhw newid wrth i'n ddealltwriaeth wella, wrth i'r agor o tystiolaeth ddod i law, a neu wrth i dechnoleg neu allu sectorau ddatblygu. Mae'r cynllun morol yn caniatáu ar gyfer cyflwyno a mireinio ardaloedd adnoddau strategol neu SRAs fel ith ardal mewn ardal adnoddau ehangach. Mae ardaloedd adnoddau strategol yn offeryn i wella'r ffordd mae gweithgareddau, lle ac adnoddau morol yn cael eu rheoli, gan helpu ategu'r gwaith a rheoli'r yngweithio rhwng sectorau gwahanol, ddarparu ffocws ar gyfer cynllunio strategol pellach. Bydd ardaloedd adnoddau strategol, lle maent yn cael eu cyflwyno, yn arwain y polisi diogelu sector cysylltiedig SAF 02. Mae hyn yn golygu y bydd rhaid i sectorau eraill ystyried yr ardaloedd adnoddau hyn wrth ddatblygu eu cynigion ar gyfer gweithgaredd newydd. Nid ydyn nhw o reidrwydd yn awgrymu addasrwydd ar gyfer datblygu, nac yn atal gweithgareddau rhag cael eu datblygu yn yr ardal. Mae'n bosib y bydd yr ardaloedd sy'n cael eu diogelu gan ardal adnoddau strategol yn adlewyrchu'r potensial hir dymor ar gyfer sector am oes y cynllun hwn neu'r tu hwnt. Mae tabl ar dudalen 17 o'r cynllun sy'n disgrifio rôl ardaloedd adnoddau strategol fel sail i'r gwaith o ddatblygu adnoddau naturiol mewn modd cynaliadwy. Mae'r cynllun yn amlinellu sydd y gall Llywodraeth Cymru gyflwyno ardaloedd adnoddau strategol drwy gyhoeddi hysbysiad cynllunio morol. Fe Llywodraeth Cymru yn trafod y penderfyniad i ddatblygu ardal adnoddau strategol yn helaeth ac yn cynnal ymgynghoriad ffurfiol ar unrhyw ardal adnoddau strategol arfaethedig cyn ei chyflwyno. Y cam cyntaf fydd penderfynu ar gyfer sector benodol ar adeg benodol a oes achos dros fwrwati ddatblygu ardal adnoddau strategol. Ni fi llunio achos dros ddatblygu ardal adnoddau strategol a thrafod y cynlluniau hynny yn golygu o reidrwydd y bydd ardal adnoddau strategol yn cael ei chyflwyno. Mae'n bosib y bydd nodi ardal adnoddau strategol ystyrlon a fydd y rhoi manteision clir i'r sector o dan sylw yn dechnegol heriol.
Mae'r porthol cynllunio morol ac ardaloedd adnoddau strategol yn rhan o'r dull gyfodol mae Llywodraeth Cymru'n ei ddefnyddio i ategu'r gwaith o weithredu'r cynllun drwy ddeall cyfleoedd gyfodol a'r cyfyngiadau sy'n gysylltiedig a defnyddio adnoddau mewn modd cynaliadwy. Mae'r dull hwn yn cyd-fynd â chyfarwyddyd datganiad polisi morol y Deyrnas Unedig o egluro polisiau, gweithredu a chyflawni mewn modd clir a gyfodol sy'n barthnasol yn lleol. Mae'r dull gyfodol yn cynnwys datblygu offerynnau cynllunio morol a tegol a thystiolaeth ofodol i gefnogi'r gwaith o roi polisi ar cynllun ar waith, gan gynnwys drwy'r porthol cynllunio morol a fydd yn gwneud polisiau gyfodol a thystiolaeth a tegol ar gael i ddefnyddwyr morol. Drwy nodi ardaloedd adnoddau strategol, SRAs, lle bod hynny'n briodol, er mwyn rhoi polisiau diogelu y cynllun ar waith i ddiogelu ardaloedd adnoddau sydd o bwysigrwydd i sectorau morol penodol. Drwy ddatblygu canllawiau gyfodol i sectorau sy'n canolbwyntio ar ardaloedd lleol. Mae Llywodraeth Cymru, mewn cydweithrediad â Chyfoeth Naturiol Cymru a'n rhanddeiliaid, yn gweithio i ddatblygu canllawiau gyfodol i sector ar gyfer sectorau morol penodol. Bydd canllawiau gyfodol i sector yn gwneud y canlynol. Cyflwyno sail dystiolaeth wedi dehongli'r sector ar gyfer cynllunio'n ofodol. Amlinellir cyfleoedd amgylcheddol ac economaidd gymdeithasol ar gyfer y sector o ran defnyddio adnoddau mewn modd cynaliadwy a'r cyfyngiadau o'r wneud hynny. Ystyried rhyngweithio sectorau eraill ac archwilio cyfleoedd ar gyfer cydleoli a sectorau eraill. Mae rhoi eglurder drwy ganllawiau gyfodol i sector ynghylch gwasgariad yr adnoddau naturiol yn ein moroedd ac ynghylch y cyfleoedd ar gyfer ei defnyddio mewn modd cynaliadwy a'r cyfyngiadau ar wneud hynny yn gallu hwyluso cynllunio ystyrlon, gall hefyd ategu'r gwaith o fireinio cynllunio morol yn y dyfodol. Mae canllawiau gyfodol i sector hefyd yn ceisio hwyluso trafod a chydweithio rhwng sectorau ynghylch defnyddio adnoddau mewn modd cynaliadwy a diogelu'r amgylchedd morol. Mae'n debyg mae'r prif ffocws ar gyfer datblygu canllawiau gyfodol i sector fydd cefnogi sectorau newydd a neu rai sy'n datblygu, fel ynni'r tonnau, ynni ffrwd lanw neu dyframaeth, a fydda'n elwa fwyaf o hyn. Mae'n debygol hefyd y bydd cyfleoedd arbennig i helpu sectorau o'r fath i gynllunio'n strategol. Ar ôl iddi gael ei llunio, ei nod yw gwneud canllawiau gyfodol i sector ar gael fel adnodd ar-lein gyda mapiau rhyngweithiol a heina ddata gyfodol perthnasol ar y porthol cynllunio. Bydd canllawiau gyfodol i sector yn cael ei datblygu'n unol ac egwyddor datblygu cynaliadwy Cymru ar 5 ffordd o weithio sy'n cael ei hamlinellu yn yr llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Byddant hefyd yn cael ei lliwio gan egwyddorion rheoliad adnoddau naturiol yn gynaliadwy a'r dyletswyddau sy'n cael ei hamlinellu yn datganiad polisi morol Deyrnas Unedig. Ni fydd canllawiau gyfodol i sector yn ddibynnu ar ddatblygu ardal adnoddau strategol ar gyfer y sector hwnnw. Mae'n bosib yn ddibynnu ar yr angen a'r manteision cysylltiedig y gall ardal adnoddau strategol a chanllaw gyfodol i sector gael ei ddatblygu ar gyfer yr un sector neu'r naill neu'r llall. Beth bynnag, bydda'r dystiolaeth wedi dehongli sy'n cael ei chyflwyno gan y canllaw gyfodol i sector yn rhan bwysig o'r dystiolaeth sy'n lliwio gwaith o ddatblygu unrhyw ardal adnoddau strategol dilynol ar gyfer y sector hwnnw. Mae cynllunio gyfodol effeithiol yn gofyn am dystiolaeth ofodol o ansawdd da y gellir ei defnyddio i arwain penderfyniadau. I helpu fodloni'r gofyniad hwn, mae'r prosiect rheoli adnoddau naturiol morol yn gynaliadwy yn cael ei ariannu gan Gronfa'r Môr a Physgodfeydd Ewrop a Llywodraeth Cymru ac yn datblygu'r sail dystiolaeth ecolegol mewn perthynas ac ynni ffrwd lanw, ynni'r tonnau a dyframaeth yn ardal forol Cymru, i helpu i ddatblygu'r sectorau hyn mewn modd cynaliadwy. Bydd yr wybodaeth sy'n cael ei ddarparu gan y prosiect hwn yn bwydo mewn i'r gwaith a'r canllawiau gyfodol i sectorau. Mae'r prosiect yn ganolbwyntio ar gasglu ac asesu ansawdd data, casglu data mewn ardaloedd adnoddau, dadansoddi a mapio cyfyngiadau chyfleoedd a chynhyrchu pecynnau o dystiolaeth sy'n gysylltiedig ac ardaloedd adnoddau yn nyfroedd Cymru. Mae'r prosiect wedi asesu dros 1,400 ffynhonnell dystiolaeth
ac wedi casglu 420 set data, gan asesu ansawdd data ffisolegol, cemolegol, biolegol a dynol amgylchedd. Yn dilyn y cladu a'r adolygu, gwnaed argymhellion ynghylch sydd y gellid mynd i'r afael a bylchau yn y dystiolaeth a'r data, gan gynnwys drwy asidiaethau wedi targedu. Un argymhelliad allweddol oedd casglu rhagor o ddata benthyg i wella'r gwaith o ddatblygu mapiau cnefinoedd benthyg cyson ar draws ardaloedd adnoddau. Cafodd arolygon aml belydr ac arolygon camerau dan ddŵr eu cwblhau oddi ar Ynys Môn a Sir Benfro i nodi nodweddion benthyg mewn ardaloedd yn ei ffrwd lanw ac yn i'r tonnau. Cynhalwyd dadansoddiadau o gyfyngiadau ecolegol a'r cyfleoedd sy'n gysylltiedig a datblygu'r sectorau o dan sylw. Bydd y dadansoddiadau hyn yn elfen allweddol o'r pecynnau dystiolaeth. Bydd y pecynnau dystiolaeth yn dod ar canllawiau, y cyngor, yr adroddiadau a'r data perthnasol at ei gilydd, gan ddarparu adnodd tystiolaeth i ategu'r gwaith o gynllunio a rheoli adnoddau morol mewn modd cynaliadwy. Bwriadur i'r prosiect rheoli adnoddau naturiol morol yn gynaliadwy, gwblhau, yn Hydref 2020. Dyma ddiwedd y cyflwyniad ar yr agweddau technegol o'r cynllun morol. Mae cyflwyniadau eraill ar gael ar y broses cynllunio morol, cynnwys y cynllun morol, a gweithredu, monitro ac adrodd ar y cynllun. Ac i gloi, mae'r sleid hwn yn rhoi adnoddau eraill i'ch helpu i ddeall a rhoi'r cynllun ar waith, yn ogystal â manylion cyswllt y tîm.